Jotono hambai tei jotono khulumkha ani Twimuk channel ni video naitongnai ani takhuk tei bukhuk songno. Takhuk tei bukhuk song, tini ang ma phaiphikha Najila Dumboro. O borokni oro kaisa borokni nukhungo rubber sikok phaiwi borokni rubber sheet khokjak hwnwi chwng khnamani loge loge no, koktwma khnamani loge loge no chwng phailaikha oro nukhungni khokjaknaini nukhungni borok bai koklam salaimani bagwi, bwswk kwbang sheet khokjak kha, rubber sheet, botorokno chwng silainai tei bo salmari o khokjak kha, botorokno chwng srai srai khe silainai. Puila chwng takhuk nini bumung sagradi. Ani mung khe Mohaman Jamatia. Hwnkhe mo twma para kwlai hwnkhe mo? Najila Dumbur. Najila, hwnkhe. Chwng to nini rubber khokjakmani khnala ha, kami ganda o ba chwngbo khnaui, khnamani loge loge nwng phai ma swngnai phini kwbwi kwbwi de o gotona kwbwi de bwswk sheet kwbang khokjak kha, kwbwi de o patimung bo twi sagradi puila chwng kwbwi de nini khokjak. Kwbwi khokjago. Hwnkhe khokjakmani. Hwnkhe bwswk KG rok kana hini rubber sheet khokjakmani? 400 KG rok wngnai ma kha kau. 400 KG rok? Rung nwi ta. Rung nwi. Hwnkhe nwng o 400 KG karomani sal bwswk nangkha o 400 KG karomani sheet? Yang bwswk din rok nangkha? Bo ba 3 mas rok, 2-3 mas rok nangkha na, ang bo aswk care khaijaya. Do, do, hwnkhe. Hwnkhe nijeni rubber de buini o de bagar rok rai tong? Nijeni bo baksa tongo, baksa bagar ramani. Hwnkhe o khokjakmani bo tarigo wngkha? Khokjakmani hwnkhe roibaro de wngkha. Budbaro. Budbaro. Hwnkhe aphuru rubber khokbai phaiphuru, sikok rok phaiphuru, bwswk time rok borok khokphai kisa jana marwk? Borok sikok phaimani hwnkhe no chwng to thujak, aphano tak ang thumani hwnkhe no 9:30, hwnkhe chini oroni mistri rok thumani hwnkhe 11:30 o thuo. Hwnkhe chwng ma khaka laiye 2ta ni simi 3:30 ni bising rogo wngnai. Oh, hwnkhe nirok bophoro nirokni rubber kwrwi kha khe hai khe khokjak hwnwi sikha, bwswk tani a phungai rogo de? Yang 5ta, 5:30 digi o bachalai phuru kheno Godrej rok khwaijak, rubber rok kwrwi kha khe nuklai liya. Hwnkhe do. Rubber kaisa nirokni kwma kha hwnkhe tei rubber ni loge o tei sikok rok tei twma twma no khokchilang thang? Rubber ni loge o mobile kaisa, hwnkhe rangchakni sikol, rupani sikol kainwi, hwnkhe wakhong rangchakni, nokphru rangchakni, hwnkhe mathiya rangchakni, nupur kaisa langkha ta. Takhuk tei bukhuk song, nirok khna khana, chini takhuk ni khuktwi boni nukhungo phaiwi nwng sikok rok rubber bwswk rok kanai khe bwswk KG rok bo? Rubber hwnkhe 400 KG rok. Rubber 400 KG, hwnkhe tei mala hwnkhe? Mala rangchakni hwnkhe kaisa, hwnkhe rupani kainwi, hwnkhe tei mathiya rangchakni kaisa, hwnkhe wakhong rangchakni set kaisa, nokphru kaisa, hwnkhe tei nupur kaisa. Naidi, borok takhuk tei bwsong kwrwi twtwi rubber rawi chwng to chini Tiprasa rok to besir bak rubber rawi chalaijao, chini Tiprasa rok to chakri besir bak kwrwi, chwng kwrwi twtwi phano chini Tiprasa ni besir bak rubber kwbang bai khe nijeni o kwrwi phano buini oro phano baga rawi bo bai nwng chalaiwi nukhung chalogwi bwsa bwtwi phwrwngjak, phwrwngwi tonglaijamani. Bo si borokni dukho kosto khaiwi aswk ajemani 400 KG. Phano 400 KG ni 120 taka khe rate rong khe KG o 48,000 phaiwi. Naidi takhuk tei bukhuk song, o 48,000 nokha salsani bisingo si omo hai khe kwmawi thang khe chini Tiprasa rok hai khe bahai khe o nukhungni borok rok chalai sinai. O 48,000 bai bwsa bwtwi nukhung kaham khe bisa jora twi chalogwi mano. Bo si salsa bisingo si omo khe khokjak thang paio. Haini bagwi belai no borokni nukhungni borok rok kha khamlaijak tei dukho wnglaijak tei joto oroni nukhungni borokni borok rok oroni mokolni mwktwi phailaijak. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song, haini bagwi no ani subscriber tei Twimuk channel ni video nai tongnai ani takhuk tei bukhuk songno koijabo, nirokni amchaibo bo omo hai khe sikok rok phainai tei nirok naisong baidi, mwkhang juda tei chini borok phano mwkhang juda tei wanjwi bosongni borok rok nukhe nirok romwi swngdi, hor kuthuk rogo nirokni amchai rogo ta haro baidi, hwnkhe teibo amchai amchaini borok rok nirok horo horo nungkhe nirok duty rowi tongbaijadi, nirok nirokni kami rogo bo omo hai sikok akarnai, tabok sikok belai no akarwi tongo. Tei kaisa khanamani hwnkhe takhuk nirokni oro swi bo tongo, hwnkhe tei nirok bo swi rok oro phaiphuru sikok phaiphuru swi rok sa si swngliya hwn khnama bo bwswk twi khe buini khugo ang khnao. Kubui de? Swi rok bo swngmaya hwnkhe tei chini nok ni je nok chini ama kwmwi bwsa bai koto borok bo haino kebo sisaya jat omo hai kheno omo bithi rwjak laikha. Hwnkhe chwng ani ang mobile kobong thwi tongmani no bokhorok norwi nai tlang thangjakmani no se chwng siliya wngkha ta. Hwnkhe nirok thumani o de nirok rubber sheet do hai hwnkhe tei extra nok room rogo de ro? Baksa hwnkhe no nuka o je kisi kung khe nuka o wngkha je kwrang kung khe belai no nok sing o dajak wngkha ta. Phatar bai nok sing bai khe nirok rubber tongmano pura silang na? Nok sing o no bo naha, phatar ni no bo naha, hwnkhe tei Godrej rok khulogwi ekre sikok rok tlang thangmani ha ta. Hwnkhe tei kaisa ma swng phirnai takhukno, hwnkhe nwng to rubber rawani hwnkhe poi aisiri siri no basa ble, basawi rai ble na? Ang rubber rai. Hwnkhe oro o rubber rawani somoi o nirok si sisaliya phui khwnao. Bwswk time nirok sisakha, bono bo ang buini khuktwi khwnao, bono kaisa nini thani o ma swng sinai bo bwswk jora twi kwbwi. Nwng to age aisiri siri basawi si rubber raio, aphuru dino isi doi si basa manliya phu. Ekdom mwktwi thangjak khe pai pailiya phui khwnama bo bwswk jora twi kwbwi. Ang rubber ramani time khe no 2:30 ba 3ta o ang ba bachai rubber rao. Horni? Horni. Hwnkhe, torch bai khe ta? Torch bai khe rao, hwnkhe 7ta, 7:30 rogo pai ta. Hwnkhe o dino hwnkhe no ang rubber rok, o dino ang rubber le gap rwnai hin kha kai tongo. Hwnkhe aphano ang rubber gap rw pas ang daily si hakhe mang si o time o mang si basa o, o time o mang sisa o gap rwmani dino phano aphano o dino khe sisa manliya. Yang bwswk time o sisai khe na? 5:30 digi o je ani loge bai sosajak phuru aphuru se ang sisai sio. Oh, hwnkhe o time rok nwng sisa ni loge bai tak sosajakmani bwswk time rok naha phuaini? Nwng to 2ta o si ba basa no sana. Ang 2:30, omo 2:30, 3ta o basa mani, aphuru khe 5:30 o ang sosawi sisa rwjak ta. Oh, do, do. Hwnkhe takhuk tei bok song khna khna, chini takhukni khuktwi bo 2ta somoio nwng basawi horni torch bai khe thangwi battery bai khe bo raimani. O salo hwnkhe 6ta kasi na. Phuaini 6ta o se bwhwi bai sosajagwi bo basa si hwnkhe belai ni phet thangkha, 2ta ni se 6ta o se bo basa hwnkhe nwng le twma kha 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 boma hai rok, borok phaiwi boma hai rokno use khaiwi oro bebohar khaiwi borok nini manwi no silang boma hai khe nini bwkha o kisa kha kha sai khna. Ani bwkha o ang kha kha mani hwnkhe no spray rok rok khna mwktwi bithi rok sar khna hima kha kha o ta. Haini bagwi le swi rok bo swngmaya, swi rok no bo rwlai khna hwnkhe borok ni mane swkang sini agori swkang no phaiwi hai hai khe attack khainai borok planning khai thangjak khai wngjago ta. Hwnkhe takhuk tei bok song belai no kirima swngsa tei belai no uanama swngsa nai nai di. Takhukni khuktwi khna khna mwktwi thangnai jat spray rok pha rowi rok khna hi bo ma uansuk kha. Omo hai khe nirokni amchaibo bo nirok jeswk nogo rokowi thubui duty roya khe tongkhle omo hai khe nirok bo khaijaknai haini bai kisa chini Tiprasa rok jotoni Twimwk channel ni video nai tongnai rok belai nwng sikok naidi belai kirima swngsa nogo phaiwi si nok sing hasongwi si mala rangchakni omo hai ruphai rokni thung rubber sheet rok naidi aswk sikok akarwi belai silang thangkha, belai ni uanama swngsa, belai ni kirima swngsa khe nogo hasongwi porjonto silang thang naidi, mwktwi li li khe thang rwui si naidi, roi kwlang thang. Haini bagwi nirok kisa chetona wngbai jadi tei chini Tiprasa le erat wngbai jadi hwnkhe, hwnkhe takhuk tei kaisa ma swngsa nono, nini rubber sheet to 400 kg bwle na oro. Hwnkhe 400 kg o baksa lama rogo marwkma hwnmani bo nini nok bai bwswk kwchalo tei bad baki no kwraijak rok mankha. Ani nok ni hadugo hwnkhe no borok cycle o dabai lai manliya khe oro jaga o 20 kg, 25 kg rok wngkha na oro marwkmani khe lama botogo je kwcharmani tak Najila Dumbur ni hoite Najila bel jora kwcharmani oro jaga o 35 kg thungwi marwk phila ta. Ang to aswk yang digi rok hai yang thang rw si samaliya phano yang para borok rok no thungwi ano nini rubber kwcharmani khokjakmani bo oro jaga chwng thungwi ma rwgwi aswk phaiwi na phaidi hwnwi ang sa hwja ta. Oh, hwnkhe bad baki borok gari bai silang maliya na, sombona ma kha kabo borok gari tobwi phai, borok bike bai si silang thangna ma khana hai ble. Sombabona o hwnkhe no bike bai tilango. Hai, omo double stand rojak khe chini nok saka rogo bike ni double stand rojak khe nugo ta. Tei kaisa ma swng sinai yang side, biyang side, yang side, yang side, biyang side di kisa koima hai. Maharani side digi no ma ani labar khokjakmani mal hwnkhe thango ta. Hwnkhe tei kaisa takhukno ma swng laisani srai srai khe nini wansokmung le chini Tiprasa de sikok wngma kha ka tei wansa rok de wngnai ma kha ka nini bwkha tei kisa. Ang ba bono ba sisi samaliya ka, sabo khok kha, ang bo mwktwrwi thangjak singkhe bai khe sama sinai ba. Hwnkhe tei kaisa takhukno ma swnglai sinai, o rubber nwng aswk 400 kg no aswk stock khaiwi aswk jora kwrwi twtwi nwng aswk stock khaiwi 400 kg tongrokha chini Tiprasa rok. 400 kg tongrokmanai nogo onek se sengo. Hai phano nwng kwrwi twtwi phano 400 kg mal stock khaiwi narwk tongkha. O 400 kg no nwng phalwi nini nukhung ro nwng twma khainai wansugwi tong? Indo tak ani o labar narwkmani bono khaila hang, bono narwkla hangkhe chwrai school beton rok rwnai tei kisa misa nana tiya manwi rok painai hwnkhe kha kaithokmani ta. Oh, hwnkhe nini chwrai bo class o pori tong? Ani chwrai hwnkhe no ta KG o khe se. Abo boni ta private bo, bo songnwi rojak. Hwnkhe school bo tongo, hwnkhe bo Bo school o pori tong chwrai? Bo hwnkhe no yang Nitto Bazar saka ni Don Bosco. Hwnkhe takhuk, nini to rubber khokjak bai le hwnkhe jara tak ani Twimuk channel nai tongnai rokno nwng twma kok kwchar muchuk khe sai khwnagra di. Ang ba twma sama nai ba, twma ni hoi ba, joto no sotorko ma tonglaijaknai, sikok mangkhok rok tak belai ni risk wng tong ha. Kok kok o dino chwng to mwktwi thangjak si ba, sisala hwnkhe tamo khai kwlangjaknai bono to chwng salai manya. Sisala hwnkhe borok tokthar buthar phai ma kwlang mai, haini bagwi joto no sotorko tonglaijak baina. O sikokni thani o le borok kubun manwi rok twijak mungsa swk tongnai nung ma kha kha. Ako sikok rok omo kokno kok ha o, nok singo se hasoi tongmani tongma hwnkhe borokni yak rogo manwi rok tongthok thongjak ta. Tani hoi ba sisal ha hwnkhe tokthar kwlangnai, buthar kwlangnai bo hai rok khe manwi twijak rok wngnai hima kha kha. Hwnkhe tei nwng kaisa takhukno ma swng nai sinai, o ma hai labar khokjakmani patimung patimani, o agi bisi rok sa nini oro de first puila wng ma hai kisa sai khwnagra. Agi bisi rok wngkhe no chini nok rok wngkhe aswk labar rok waisa phano khe khokjaya kho, taklai bosor no first khokjago. Ang khokjakmani khe najla bo thangnai bisi o waisa de tong swbani tong khokjak kisa ani khunju khwnama bo kubui de. Bo hwnkhe yang najla twisa kotor dik rok dikho bo tang ta aswk sasok maya. Apha ta, taklai ni hwnkhe ani oro no phele first khokjak. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song nirok khwna bai khena chini takhukni khuktwi, belai no borok nukhung chuya twtwi no rubber rawi borok ajiwi tongjakmani 400 kg. O bono ajimani belai no 3-4 mas nangkha, bo bai no bwsa bwtwi tei nukhung chalogani hi bo stock khai mal seat tongjakmani. Bono si khogwi slangjak lang khe belai no borok kha bailaijak tei mokolni mwktwi phailaijak nukhungni borok rok. Haini bagwi takhuk tei bukhuk song ani Twimuk channel ni bisingtwi ang alert ma rwo ani subscriber songno, nirok kisa omo hai sikok phainai nirokni amchai rok bo kisa duty tongbaijadi tei jotono alert wngbaijadi hwnwi koijao. Belai no uanama swngsa khe borokni oro silang thangjak kha chini takhukni khuktwi nirok khna khna noksing porjonto habwi nok bisingo habwi si rangchakni seng tei labar si tei phatani khe thung bera mwktwi siring siring khe aswk swi maktha ma bwrwi tongmasa se swi sa se masa sa se swngmaliya twma bithi no kwlang thangkha bo semno bithi rogwi kwlang thangkha naidi mwktwi thangnai je bithi aswk borok sikorni aswk bithi omo hai tongo haini bagwi takhuk tei bukhuk song nirok alert wngbaijadi tei omo hai khe teibo chini patimung patinai kho nirok duty khai yang khe haini bagwi takhuk tei bukhuk song nirok duty robaijadi omo hai siko jotoni amchaibo no omo hai siko akarwi tongo haini bagwi nirokno ang alert wngthung tei haini bagwi o nukhungni borok rok bai ang kisa koklam ma salai phai khe bukhuk kisa sai khwna nung kok kisa twi nirokni labar sil khokjakma twi. Labar sil khokjakma twi. Tangwi sasinai bazar ayang omo horni 2ta 3ta dige rok khokjak chini labar. Hingke chwng Bwlai kani sini marok. Ani mung de Alia Jamatia. Hingke bwswk jora twi nini kha khamkha, nini labar aswk kwrwi twi nini sai rawi aswk sit 400 kg ajai tongmani aswk khok kwmamani bagwi bwswk tini kha khamkha. Khama ba khala ha ko. Tak tang khai sinai ba thang paila hano ba. Hingke bo simi se serai ang bo rabu ni laba. Oh, nwng bo chubabu. Chwng kwnwi kwnwi se laba rabu. Achugo ba basa laibu ni. Achugo ba basa wi ra laibu chwng kwnwi. Hingke ayang khokjakmani hingke no ayang duita tinta ri rok khokjak ha. Hingke ang loge to siya no ang se bachawi, bachawi naiphuru hingke no ayang dogar phiyokjak khe nugo. Hingke bachagra di chini manwi kwrwi kha hingke ang bono sochala ha. Hingke ba first o kwmajak khe nugra nwng de nugwi ang nugra bo. Ang nugwi no sochao bono. Sochawi bachagra chini nokni manwi kwrwi kha mungsa si hingke no ama tono bo swngla ha. Horo rogo borok phaimani jana ma, hwnwi maya hin borok bo sabo jotono. Hingke aphuru kwmajak hingke labar sari kwmala hinani bwi labar bo kwrwi kha, noksing bai phatani bai kaisa sani kwrwi kha chini nogo. Thungni kwmai paibai laha. Hingke belai no kha khamjaknai kok, mokolni muktwi phaijaknai kok, hingke tei bukhukni thani ma swng laisinai nirok thana rogo kisa swk janok laha de? Janok laha. Nohorwi phai. Bo thana bo janok? Kila bo. Kila bo. Hingke borok oro prosason rok phaiwi twma kok rok roi kwlang? Twma rok kok phone kaisa twlang thangma ba, phone no asa nugwi no khai omo dorkhasto rwlai phaidi. Phone ni omo kagoj twiwi hin holai phaiwi. Hingke phone kaibwswk khokjak hinwi no phone bo? Phone kaisa twlang thango. Bo smartphone de, keypad de, smartphone? Smartphone. Omo 3 mas rok si twi khona. Kwtal paidrok kho si. Hingke phone bokhorok roi tongmani no kwrwi kha bosa si. Hingke thana o FIR khai hwna. Hingke borok chai toknai. Hingke takhuk tei bukhuk song. Jara khoknai, nirok bo ani Twimuk channel ni video rok nai tongkhe, nirok 100 gram, 300 gram haikhe khok tongmani serkai phoro hwnkhe, kogo no tongo serka phoro hwnkhe no majaknai, haini bagwi jara sikok khogwi tongnai ta ani Twimuk channel ni video nai tongnai nirok nugwi tongkhe, nirok omo hai tongmung yakar rwkbaidi, hai hwnkhe nirokni serkawi thangphuru papi serkawi 1 kg ka phoro hwnkhe nirok majaknai. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song haini bagwino nirok jotono alert wngbaijadi, chini sikok belai no kami kami chini Tiprasa ni bisingo no akarwi tongkha, haini bagwino nirok kaisa kami kami nirok kaisa committee khainawi nirok duty rwbaijadi. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song oro nukhungni borok bai chwng kok lam salai phaikha, omoni thai wngkha Najila Dumbur, Kila RD block bai khopjago. Omoni kami khe Najila Dumbur khe takhuk tei bukhuk song, nirok nai tongmani bagwi nirokno jotono hambai tei nirokno jotono khulumkha.